आरम्भं करोतु महोदय। वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरि ओम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुर्गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। धन्यवादः महोदय। धन्यवादः। अस्तु, वयम् अद्य सति सप्तमी इत्यस्य विषये पठिष्यामः। यदा क्रियाद्वयं भवति तदा तस्मात् पूर्वं यदा अहं पृच्छामि सूर्योदयः कदा भवति इति यदा वयं पृच्छामि, भवन्तः समाधानः कः? प्रातःकाले भवति। प्रातःकाले भवति, नो चेत् पञ्चवादने भवति, किमपि। तत्र एकः निर्दिष्टः समयः अस्ति, अथवा कदा क्रिया भवति इति निर्दिष्टरूपेण वक्तुं शक्नुमः. We are able to identify by itself when does the sun rise, in the morning or at 5 o'clock, whatever it is. We are not identifying it with something else. We are identifying the time by itself. परन्तु चिन्तयतु, भवान् कदा भोजनं करोति, रात्रौ भोजनं कदा करोति, तदा समाधानं किं भवति भवेत्? 8 9 अष्टवादने, नववादने, रात्रौ. सो अगेन् तत्रापि समयः केनापि आधारेण विना वक्तुं शक्नुमः. कदाचित् एवमपि अस्ति, मम पत्नी यदा गृहम् आगच्छति तदा अहं भोजनं करोमि, मम पुत्रः कार्यालयात् वा विद्यालयात् वा गृहं यदापि आगच्छति तदा अहं भोजनं करोमि. Right? We can also say it that way. So तत्र एकस्य क्रियायाः समयः अन्यस्याः क्रियायाः आधारेण वदामः. Right? So when is one kriya happening? We are not specifying a certain time. We are not saying 8 o'clock. We are not saying 9 p.m. or night time, nothing. We are identifying it on the basis of some other kriya. When my husband comes home, when my wife returns from work, or when my daughter comes from school, whatever the answer may be. So there are two actions. One is my bhojanam, and the other one is my bhojana samayam, my bhojanam, and that time is specified in relation to something else happening. My husband coming home, my wife returning from work, my daughter returning from school, whatever it is. So there are two actions there. The time of the second action is specified in relation to the time of the first action. So far so good?
So when such a condition exists in Sanskritam, what we do is we specify whatever is determining the time of the second action in Saptami Vibhakti. That is called Sati Saptami. That's all. That's the concept. Pashyamah. सङ्गणकं दृश्यते वा? दृश्यते वा न वा? आम् हा, महोदय हा, दृश्यते अस्तु. महोदय। हा, अस्तु. हा, सुधा महोदय, भवती पठतु. सति सप्तमी सत्सप्तमी एका क्रिया अन्यस्याः क्रियायाः कालस्य सूचिका भवति तदा उभयत्रापि महोदय तदा उभयत्रापि कर्तुः कालसूचिका क्रियायाः च सप्तमी विभक्तेः प्रयोगः क्रियते। एकक्षणं. प्रथमवाक्यस्य अर्थः कः? एका क्रिया अन्यस्याः क्रियायाः कालस्य सूचिका भवति. one kriya it अन्यस्याः क्रियायाः, there is another kriya in that sentence. It's not working. Oh pardon. God, this belt is there. This is there. How do I remove this? 1 minute. Wait. With other than Sudha Mahodaya, everybody else, please mute yourself. Vadatu Mahodaya. One kriya अन्यस्याः क्रियायाः कालस्य सूचिका भवति. It tells you the time when the second one is taking place. सूचिका भवति. Suchika. It indicates. Uttama. Indicates. Kala Suchika. Kala Suchika. Suchika ityukte some needle. Indication. Indication, pointer. Indicator. It indicates. Astu. Suchika. Compass iti ityasyapi nama Suchika diyate. So anything that indicates, if it's a direction that it's indicated, compass iti Angla bhashayam vadamaha. Atra kalasya suchika, samayasya suchika darshayati. So it indicates or shows you the time. So the one kriya's time shows you the time of the other kriya. Ditiya vakyasya तदा उभयत्रापि उभयः उभयत्रा अपि न hold on. उभयत्र यत्र अपि. Okay, hold on. Let we are both talking at the same time. Ekakshanam, kshamyata. Ubhayatra, just like tatra, atra, ubhayatra, in the two places. Ubhayatra api. Vadatu. ubhayatrapi कर्तुः कालसूचिका क्रियायाः च कर्तुः Ubhayatra means what? Both. In both places. In both places. Forget about Kartuhu. whatever. Okay. Yeah. Forget about whatever is in the bracket. Saptami vibhaktehe prayogaha kriyate. Tada in both places, Saptami vibhakti is used. Kutra ubhayatra ityukte kutra. Both the kriyayaha. No. That is what is given here. Kartuhu kala suchika kriyayaha cha. We'll come back. Patatu.
उदाहरणं पठतु प्रथमम् उदाहरणं पठितवान् अहं पठितवान् आसम् हम्म, सः फलं खादति प्रथमक्रिया का अहं पठितवान् पठितवान् आसम् आसम् प्रथमवाक्ये पठनक्रिया अस्ति अहं आम्। किमपि करोमि अहं पठामि पठितवान् भूतकाले अहं किमपि पठितवान् द्वितीयवाक्ये सः फलं खादति तत्र द्वितीयक्रिया अस्ति खादनक्रिया सः खादति so these are two actions here so when there are two actions happening I am reading I read and he eats those are two kriyas so those two what is the sequencing of the two events what are the possibilities of the sequencing of the two action 1 action 2 what are the possible sequences in which the two actions can happen any two actions simultaneous is that the only thing or this is not a hard question this is a very basic question while in real life while he was eating eating the fruit I read a book but here it is I think it is khadati hold on I'm asking a very general question very simple question action 1 action 2 what are the possible sequences Gopi vadat Action 1 follows action 2 or action 2 follows action 1. Or they can be simultaneous. Or it can be simultaneous. These are three possibilities. Three possibilities. One happening before two, two happening before one, or both of them happening together. So, in all three situations, we can use the Sati Saptami to indicate the relationship or the time relationship between the two actions. So, I am eating is one action, or I ate one action. He is reading second action. If we look at it in Angla Bhasha, I can eat before he comes. I can eat while he comes at the same time, or I can eat after he comes. Agreed? So the same thing is being shown in this Udaharanani. So aham patitavan asam saha phalam khadati. So I ate, then he came. Tvitiya vakye aham pathan asmi saha phalam khadati. So he ate the fruit phalam at the same time I was reading. And aham patisyan asmi saha phalam khadati. So I will eat at some time in the future and he eats the fruit. So in one case, the Patana Kriya happened before the Khadana Kriya. In the second case, both of them are happening simultaneously. In the third case, the Patana Kriya happens sometime in the future after the Khadana Kriya happened. So far, so good? इदानीं पठतु महोदय द्वितीयवाक्यं पठतु अत्र मयि पठितवती सः फलं खादति यत्र पठन क्रिया प्रथमं भवति तदनन्तरं खादनक्रिया भवति अत्र पठितवान् what type of padam is this महोदय पठितवान् पठितवान् पठितवती this is tavatu so to indicate so this is one relationship so
अत्र भूतकालं सूचयति पठितवान् तवतु. So to indicate the same relationship in one vakya. So I had read and he eats the fruit. So after I read, he ate the fruit. If we want to combine those two in one vakya, yes. So the Patana Kriya happened before the Khadana Kriya. So similarly in Sanskritam, if you want to combine these two Vakyas to do the Kala Suchika, so Kada Saha Phalam Khadati Mama Pathananantaram Saha Phalam Khadati. So I read first and then he ate. So these are two different vakyas. If you want to indicate the same relationship with time between the two kriyas, we can use the sati saptami prayoga in this way. Mai pathitavati sati saha phalam khadati. So aham is prathama vibhakti asmat shabda, that becomes saptami vibhakti mai. पठितवान् पठितवत् शब्द पठितवान् तस्य सप्तमी एकवचनं किं पुल्लिङ्गे Paditavati. पठितवती. So kriya suchika. So which one is the kriya suchika? Kala suchika here. Which kriya is the kala suchika? Whose time are we trying to determine and which kriya is indicating the time? I ate. No, I read. Paditavan. He eats the food. After I ate. So Paditavan. Pathana kriya kalam suchayati. Satyam. Pathana kriya kalam suchayati. So if the prashna is asked, saha phalam kada khadati, aham pathitavan tada saha phalam khadati, mama pathananantaram saha phalam khadati. Atra pathana kriya kala suchika asti. So this indicates the time when the second action is happening or happened. Agreed? So, so the Kala Suchika's Vibhakti Rupam becomes Saptami Vibhakti. Same way, the Karta of the Kala Suchika also takes Saptami Vibhakti. So, this is how we indicate the Kala Sambandha between two different kriyas. So, Mayi Pathitavati Saha Phalam Khadati. So, this Padam Sati is optional, but we write it to avoid confusion because I will tell you. Ditiya Vakyam Pashyati. Aham Pathan Asmi. Pathan iti, what type of padam is this? Kidrisham padam asti? Shatru prati. Shatru pratyaya asti. Aham pathan asmi. Yada aham pathami. Tasmineva samaye saha phalam khadati. Right? That's what this means. So, atrapi pathana kriya kala suchika asti. Saha kada khadati. Tasmin samaye khadati. Yasmin samaye aham patana kriya karomi. Yada aham pathami tada eva saha phalam khadati. Atrapi patana kriya kala suchika asti. Ataha tasya saptami vibhakti rupam karaniyam. Pathan shatru pratyaya pathan ityasya saptami vibhakti rupani kani? Patati. Pathati ekavachane patati.
अहम् इत्यस्य मयि अस्ति. Mayi. मयि पठति सति सः फलं खादति. So far so good. परन्तु अत्र पश्यतु, पठति. Patati comes in some other place also. Normally, Latlakara. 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 Satyam. Latlakara prathama purusha ekavachana. So to avoid such confusion and also to indicate a kala sambandha between the two kriya, we normally write the sati padam in the kamsa, in the brackets, to avoid any confusion and also to indicate the kala sambandha. Parantu, this is vikalpa, optional. We don't have to, but it is better if you do it to avoid any confusion. Because when you see Mai Patati, what is this? I don't understand. Patati is a lakara. This vakya doesn't make sense. So to avoid all that confusion, we do it this way. Anyam api, okay, we'll come back. We'll come back about this sati padam. For now, take it as sati. It can be something else also. For now, take it as sati. Aham patishyan asmi. So I will be eating at some point in the future. We have not seen this rupam. This is bhavishyat shatru. So don't worry about it. This udaharanam is given only to show that here it is bhutakala, this is vartamana kala, and this is bhavishyat kala. So this is just to show you that in all three kalas, sati saptami can be used. That's the only reason this trutiyam udaharanam atra diyate. After this class, you can forget about this because this is an advanced concept. We haven't studied bhavishyat shatru. This is just an indication. So aham patishyan asmi saha phalam khadati. Tasya sati saptami rupam bhavati mayi patishyati sati saha phalam khadati. Prashnaha sandehaha santi va? Mahavir, is Sati Saptami used in Shatru and Iktavati alone or? Sama prashna. अत्र भूतकालम् अस्ति, तव तु प्रत्ययः अस्ति. अन्यस्य रूपं किम् अस्ति भूतकालं सूचयितुं? Pratyaya. त प्रत्यय. So तव तु is possible, त is possible भूतकालार्थं. अत्र शत्रुरूपम् अस्ति, अन्यमपि अस्ति रूपं समानकालं बोधयितुं. किम् अस्ति तत्? शानच्. So Tavatu, Shatru, Shanach, all these are possible. And if and when we study Bhavishyat Kala Shatru, Bhavishyat Shanach, those are also possible. For now, Shatru, Shanach, Tavatu and Ta. Those four situations. Anye prashnaha santi va? So let's go back to what we are saying here. So, Ubhayatra api. So, in the two places, what are the two places? The Kriya that is indicating the Kala. Yasya yaha ya Kriya kalam bodhayati, kalam suchayati, tasyaha saptami vibhakti bhavati, tasyaha kartuhu api saptami vibhakti bhavati. So whatever kriya is doing the kala suchika karyam, that becomes saptami vibhakti, and whatever is the karta of that kriya, that also becomes saptami vibhakti. So that is what ubhayatrapi means. So these two take the saptami vibhakti form. Sati saptami ityasyaha अन्यनाम अस्ति सत्सप्तमी. अग्रे सरामः. रीटा महोदय, भवती पठतु.
मयि पठितवती सति सः फलं खादति। अग्रे पठामि। अग्रे पठतु। एतत्तु पूर्वस्य उदाहरणमेव। मयि पठितवती सति सः फलं खादति। सो अत्र अर्थः कः? I read, then he eats food. Yeah, सत्यं। fruit. पठनक्रिया पूर्वं भवति, खादनक्रिया अनन्तरं भवति। क्रियया अनन्तरं क्रियया क्रिया लक्ष्यते। अर्थः कः? क्रियया क्रिया क्रियया इत्युक्ते विद् तृतीया अस्ति। तृतीया तृतीया अस्ति। एकवचने अस्ति। विद् क्रिया अनदर क्रिया लक्ष्यते। लक्ष्यते इत्युक्ते is indicated. सत्यं, is indicated. कर्मणि प्रयोग is indicated. So one kriya, khadana kriya atra is indicated by anya kriya. Anyaya kriyaya lakshyate, darshayate. अनन्तरं ज्ञाप्य क्रिया ज्ञाप्य क्रिया खादनम्। अत्र खादनक्रिया अस्ति। तस्य समयस्य विषये वयं ज्ञातुम् इच्छामः। कदा खादनक्रिया भवति तस्य नाम अस्ति ज्ञाप्य क्रिया। यस्य समयस्य विषये वयं ज्ञातुम् इच्छामः सा ज्ञाप्य क्रिया अस्ति। ज्ञापक क्रिया पठनम्। सूचक क्रिया इज पठनम्। सत्यं। सत्यं। The kriya which indicates the time of khadanam, which we gyatum ichhami, tat pathanam kriya asti. तस्य नाम अस्ति ज्ञापक क्रिया। या क्रिया सूचिका अस्ति सा क्रिया ज्ञापक क्रिया अस्ति। So that which indicates the time of the second action. So tasyaha nama asti ज्ञापक क्रिया। यस्याः समयं वयं इच्छामः सा क्रिया ज्ञाप्य क्रिया अस्ति। So far so good. चतुर्थं पठतु। ज्ञाप्य ज्ञापक भावः पठन क्रियया खादन क्रिया ज्ञापते। पठन क्रियया with the help of पठन क्रिया खादन क्रियाया समयः ज्ञाप्यते। अतः अत्र ज्ञाप्य ज्ञापक भावः अस्ति इति उच्यते। तस्य सूत्रमपि अस्ति। तस्य नाम अस्ति भावलक्षण सूत्रम्। So sometimes this is called भावलक्षण or ज्ञाप्य ज्ञापक भावः, but most of the times 99% it is called sati saptami or sat saptami. So these are all just for knowledge, nothing more. अंतिमं वाक्यं। पठन क्रियया खादन क्रिया ज्ञाप्यते। Oh, it is repeated here. It is repeated. For example, in the for the sake of sentence, this mai pathitavati, pathan kriya is khadan kriyayaha samayam darshayati, bodhayati, सूचयति, ज्ञाप्यते।
उत्तमम्। प्रश्नाः सन्देहाः सन्ति वा अत्र? So far so good. अवगतं सर्वेभ्यः? एकवारं किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः। अस् धातोः शत्रुप्रत्ययान्तरूपाणि सप्तमी विभक्त्यां किं भवति इति रुक्मिणी महोदय भवती पठतु। अस् धातुः शत्रुप्रत्ययान्तः सप्तमी विभक्तिः। पुल्लिङ्गे सति सतोः सत्सु स्त्रीलिङ्गे एकक्षणम्। अत्र अस् धातुः अस्ति। अस् धातोः शत्रुरूपे पुल्लिङ्गे प्रातिपदिकं सन् अस्ति। सन् इत्यस्य सप्तमी विभक्तिरूपाणि सति सतोः सत्सु। अनन्तरं स्त्रीलिङ्गे सति इस् दि प्रातिपदिकं सत्यं। सत्यां सत्योः सतीषु। नपुंसकलिङ्गे सत् इस् द प्रातिपदिकं सति सतोः सत्सु। Just like in other vibhaktis, the Pullinga and Napumsakalinga Rupani Samanamasti Trutiyanantaram. So if you remember the Pullinga form, the Napumsakalingam is the same thing. Strilinge Satyam Satyoho Tankana Dosham Asti. The Nadivat Shabda? Uttamam. Nadivat. नद्यां नद्योः नदीषु। उत्तमम्। भूधातोः शत्रुरूपाणि पश्यामः। लक्ष्मी महोदय भवती पठतु। महोदय, भवत् शब्दः भूधातोः शत्रुप्रत्ययान्तः सप्तमी विभक्तिः। पुल्लिङ्गे भवत्, भवती, भवतोः, भवत्सु। स्त्रीलिङ्गे एकक्षणम्। एतत् पुनः पठतु। भवती, भवती, भवति, भवति, भवतोः, भवत्सु। भवत् इति प्रातिपदिकम् अस्ति। भवति, भवतोः, भवत्सु। अग्रे स्त्रीलिङ्गे प्रातिपदिकं भवन्ति, भवत्यां, भवत्योः, भवतीषु। पुनः पठतु। भवत्यां, भवत्योः, भवन्त्योः, भवन्त्यां, भवन्त्योः, भवन्तीषु। उत्तमम्। नपुंसकलिङ्गे प्रातिपदिकं भवत्, भवति, भवतोः, भवत्सु। भवति ह्रस्व। भवति, भवतोः, भवत्सु। अत्रापि नपुंसकलिङ्गरूपाणि पुल्लिङ्गरूपाणि समानमेव। स्त्रीलिङ्गे नदीवत् अस्ति। नद्यां नद्योः नदीषु। सत्यां सत्योः सतीषु। अत्र प्रातिपदिके अपि नकारः अस्ति, अतः भवन्त्यां भवन्त्योः भवन्तीषु। This is all a revision only, nothing new that we are studying here. Ramu Mahodaya. विद् धातोः शानच् प्रत्ययान्त सप्तमी विभक्तिः। पुल्लिङ्गे विद्यमाने विद्यमानयोः विद्यमानेषु। अत्र पुल्लिङ्गे विद्धातोः शानचन्तस्य प्रातिपदिकमस्ति विद्यमान। इफ् यु रिकाल्, सो तत्र तस्य सप्तमी विभक्तिरूपाणि विद्यमाने विद्यमानयोः विद्यमानेषु। अग्रे स्त्रीलिङ्गे विद्यमाना विद्यमानायां विद्यमानयोः विद्यमानासु। अत्र विद्यमाना सीतावत् अस्ति। नदीवत् न, सीतावत् अस्ति। सीतायां सीतयोः सीतासु। नपुंसकलिङ्गे विद्यमाने विद्यमानयोः विद्यमानेषु। पुल्लिङ्गे विद्यमाने। पुल्लिङ्ग नपुंसकलिङ्गरूपाणि समानानि। उत्तमम्।
मधुमती महोदय भवती पठतु। महोदय एकः प्रश्नः पृच्छतु। in the अष्टाध्यायी with धातुः there are three types. This is the Atmani. Astu. So this is the form that we are interested in. So what the Kartari let is what? Kartari let for with this with dhatu. We are not interested in the lat form, right? We are interested in the shanach. No. I'm just trying to see. This is an Atmanepadi form. I'm thinking, right? No. I just want to see which it is so that I can relate. Astu. Anantaram darshayami. Okay. मधुमती महोदय। गम धातुः हा। गम धातुः तवतु प्रत्ययान्तः सप्तमी विभक्तिः पुल्लिङ्गे गतवत् गतवती गतवतोः गतवत्सु स्त्रीलिङ्गे गतवत्, if you remember, the tavatu form of gam dhatu gatavat asti. Gatavan किमस्ति प्रथमा विभक्ति रूपाणि? गतवत् प्रथमा विभक्ति गतवत् गतवत् is the प्रातिपदिकम. so गतवान गतवान् गतवन्तौ गतवन्तः गतवान् गतवन्तौ गतवन्तः सप्तमी विभक्ति रूपाणि अस्ति गतवती गतवतोः गतवत्सु स्त्रीलिङ्गे प्रातिपदिकं गतवती गतवती गतवत्यां गतवत्योः गतवतीषु प्रथमा विभक्ति रूपाणि कानि? गतवती नदीवत् अस्ति। नदी so गतवती गतवत्यौ गतवत्यः नदी नद्यौ नद्यः गति गतवती गतवत्यौ गतवत्यः गतवत्यौ सप्तमी विभक्ति गतवत्यां गतवत्योः गतवतीषु नपुंसकलिङ्गे गतवत् प्रातिपदिकं सप्तमी विभक्ति गतवती गतवतोः गतवत्सु प्रथमा विभक्ति रूपाणि कानि? गतवत् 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 एकवचनं द्विवचनं चिन्ता नास्ति। कोऽपि स्मरति वा? गतवत् जगत् जगति जगन्ति गतवती गतवन्ति सत्यं गतवती गतवन्ति जगत् जगति जगन्ति एवमेव विद्यमाना इत्यस्य प्रथमा विभक्ति रूपाणि कोऽपि वदतु। सुलभमेव रामवत् अस्ति। शानच् इस् द ईजिएस्ट। विद्यमानः विद्यमानाः उत्तमं। भूधातोः शत्रु प्रथमा भवत् भवान् भवान् भवन्तौ भवन्तः न अत्र भवान् न भवन् भवन्तौ भवन्तः भवान् न अस्धातोः okay, we don't need asthatu. So we said what did we say? We said Sati Saptami applies for Shatru, Shanach, Tavatu and Ta. Now let's look at the Ta Rupani. Rajashri Mahoday. Gam dhatu. Mahodaya, can you go back to the can you please go back to the earlier? 1 minute more.
Thank you, Mother. चिन्ता नास्ति। वदतु राजश्री महोदय। गम धातोः ठ प्रत्ययान्तः सप्तमी विभक्तिः। लिङ्गे गतवत् प्रातिपदिकं, सप्तमी गते गतयोः गतेषु। प्रथमा विभक्ति रूपाणि कानि? गतवत् गतवान्। that is kavatu. नो गतः गतौ गताः। गतः गतौ गताः। उत्तमं। स्त्रीलिङ्गे गतवती प्रातिपदिकं, गतायां गतयोः गतासु। प्रथमा विभक्ति रूपाणि? गता गते गताः। गतवती न गता गत गता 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 गता। कॉपी पेस्ट। क्षम्यताम्। नपुंसकलिङ्गरूपाणि? नपुंसकलिङ्गे गतवत्, गते गतयोः गतेषु। प्रथमा विभक्ति गतं गतौ गतानि। सत्यं। Is Pratipadikam Gatavat Mahodaya. No, but that is the ta pratyaya. Yeah, It's not the shatrant. Okay. Copy paste. Copy. Is that correct now? Gatam. Gata, gata, gata. Gatam. Pratipadikam. So, atra Shatru Shanach. So, whenever we have the Suchika, Kala Suchika in Vartamana Kala, so we, depending on whether it is Shatru or Shanach, we use one of these forms. And when it is Bhutakala and it is in Tavatu or Ta, we use these forms. And if we go back, in all of these situations, we had Sati, Sati, Sati in the bracket. So if you look here, Pathitavan is Pullinga Ekavachanam. Pathan Pullinga Ekavachanam. Patishan Pullinga Ekavachanam. Parantu यदि स्त्रीलिंगे अस्ति नो चेत् द्विवचने वा बहुवचने वा अस्ति चेत् समानं रूपं वक्तव्यं. सो पुल्लिंगे द्विवचने अस्ति चेत् नाट् सति, यू हैव टू से सतोः. बहुवचने अस्ति चेत् सत्सु. एवमेव स्त्रीलिंगे अस्ति चेत् सत्यां सत्योः सतीषु. So when you say I'll tell you. Okay. Instead of Pathitavan, if it is Pathitavati, okay? If it is Pathitavati, then instead of Sati, we'll use Satyam. Yeah. That's what I'm saying. Okay. And if it is two strees, we are talking about two strees, then we'll say Satyoho. And if it is many strees, we'll say Satishu. Okay. So the appropriate forms. So if it is aham, it will become mai. Avam, it will become Avayoho. Bahuvachane asti chet asmasu. Pathitavan ekavachane asti. Dvivachanam asti chet Patitavantau. Patitavatoho. Pathitavati, Pathitavatoho, Pathitavatsu. Vatsu. And instead of some Purusha talking about this, if the aham refers to a stree, then Patitavatyam. Patitavatyoho patitavatishu. Understood. So whatever the linga and vachana of the kriya suchika pada, that will be the linga vachana of in saptami vibhakti in the sati saptami rupam. Same way
that Kriya's Karta also takes the same equivalent form, Ekavachanam, Dvivachana, Bahuvachana, Evameva, Sati iti Nirdeshaha api Saptami Vibhaktyam Uchitam Rupam Svikaroti. So that's a lot of things in one go. So let's look at the Udaharanani. It will become more clear. Rohini Mahode, Bhavati Pathatu Atra. Sati Saptami Udaharani. Sati na Sati. Sati. Sati, Atra Sati. Pashyatu Ekavaram. So if you see here, there is this word Sati, Sati, right? So that's where the name comes from. Sati Saptami Udaharanani. Saptami Udaharani. Yada Ramaha Agatavan Tada Dasarataha Santushtavan. Ekakshanam. If we go back here, another way of looking at the relationship, another way of saying it is Yada Tada, right? Yada Aham Pathitavan Tada Saha Phalam Khadati. Yada Aham Pathan Asmi Tada Saha Phalam Khadati. Is that not right? When I finished eating, that is that when I finished reading, that is the time he eats the fruit. Yada tada. So another way of looking at it is these two is the yada tada sambandha. Agreed? So that is what is given here. Instead of two different vakyas, they are given as yada tada, but we can do it the other way also. Ramaha agatavan asti dasharataha santushtavan ityapi vaktum shaknumaha. We can take it as two different vakyas. So now, Rohini Mahode, which one is the Suchika, Kala Suchika here? Which Kriya? Agamana Kriya. Agamana Kriya is the Kriya Suchika. Ataha Anyanama asti Jnapaka. Jnapaka. Santushta, that Kriya is the Jnapya. We are interested in Kada Dasharataha Santushtavan Yada Ramaha Agachati. So we are interested in finding the time when Dasharatha is happy. So that is indicated by Rama's arrival. So this is the Jnapya and this is the Jnapaka. So if we want to convert this into Saptami, whatever is the Jnapaka, convert the Kriya Suchaka Padam into Saptami Vibhakti using the appropriate Vachana and Linga. Same way that Kriya's Karta also convert it into appropriate Linga and Vachana in Saptami Vibhakti. So Ramaha, what is Ramaha in Saptami Vibhakti? Rame Gatavan. Agatavati. So if you go back here, Tavatu, Gatavan is Tavatu Pratyaya, Ekavachana, Gatavati. So Agatavan, Agatavati. So Ramaha becomes Rame, Agatavan becomes Agatavati, and then appropriate Sati form. What will be the appropriate? Sati eva. Sati. Pullinga ekavachana. So Sampurnam Vakyam kim bhavati? Rame Agatavati Sati Dasarataha Santushtavan. Uttamam. Rame Agatavati Sati Dasharatha Santushtavan. Avagatam Sarvebhyaha? Akila Mahode. Bhavati prayatnam karo.
यदा रामलक्ष्मणौ आगतौ तदा दशरथः सन्तुष्टवान्. अत्र आगतौ कीदृशं रूपमस्ति? तः सत्यं तरूपं. प्रत्ययान्तरूपं वचनं द्वितीयवचनं द्विवचनं उत्तमं द्विवचनं चिन्ता नास्ति द्विवचनं अपार्ट् फ्रम् Akila Mahodaya, Dasharatha, please 1 second. Everybody else, please mute yourself. I'm getting some feedback. Vadatu Akila Mahodaya. So the rest of the sentence will remain same, like Dasharatha Santushtavan. The first part will be Rama Lakshmanau. That part will be in Saptami Vibhakti. Rama Lakshmanaha will be the Pratama Vibhakti. Rama Lakshmane. This is the Dvivachanam. Dvivachanam. So Rama Lakshmane, Rama Lakshmanayoho. Rama Lakshmanayoho. And then Rama Lakshmanayoho. Ta pratyaya. What will we use here? Ta pratyaya dvivachanam pullinga. So katayoho form. So we will go back to agatau. So that agatayoho. And then the sati. Satoho. Satoho. Sampurnam vakyam kim bhavati? Rama Lakshmanayoho agatayoho satoho Dasharatha Santushtavan. Uttamam. Rama Lakshmanayoho agatayoho satoho Dasharatha Santushtavan. Avagatam? Mahodaya. Sarvebhyah avagatam va? So first case we took the ktavatu. Here we are taking the kta. Now let's look at some other form. Rita Mahoday. यदा सीता आगच्छन्ती अस्ति तदा दशरथः सन्तुष्टवान्. आगच्छन्ती इति कीदृशं रूपम्? आगच्छन्ती स्त्रीलिङ्गे अस्ति. भवन्ति आगच्छन्ति आगच्छन्त्योः सप्तमी अहं वक्तुमिच्छामि. आगच्छन्त्याम् आगच्छन्त्योः आगच्छन्तीषु. उत्तमम्. So it is the Shatru Rupam. Strilinga Shatru Rupam asti. Ataha agachantyam agachantyoho agachantishu. So this is the Strilinga Shatranta Rupam. Uttamam. So Sita becomes Sitayam. Agachanti becomes Agachantyam. Agachantyam, and then the sati form will be Sati. Sati form will be Sati. Oh, no, Satyam. Satyam, because it is Strilinga Ekavachana. It is not Sati, it is Satyam. Satyam. Sampurnam. Yada Sitayam Agachantyam Satyam. Satyam Tada Dashratha Santushtavan. Atra etat vakyam pashyatu etat vakyam pashyatu atra yada tada asti va? No. So yada tada
So we are replacing yada tada with the Sati Saptami form. So that is the point here. Sitayam agachantyam satyam. So at the time of Sita's arrival, Dasharatha became happy. Or upon Sita's arrival, another way of saying, upon Sita's arrival, Dasharatha became happy. Avagatam? Mahoday. Now it is much clear. Sudha Mahoday. यदा सीता राम लक्ष्मणाः वन्दमानाः दशरथः सन्तुष्टः सीता राम Vandamanaha. What is the form? What form is that? What rupam? Vandamana is Shanach. Shanachanta rupam. Vachanam? Bahuvachanam. Bahuvachanam. Because? Prathama Vibhakti Bahuvachanam. Because Sita Rama Lakshmana. Sita Rama Lakshmanaha. They are Bahuvachana. It's a Bahuvachana padam. Kim karaniyam idanim? Idanim Sita Rama Lakshma. It is Bahuvachanam. Lakshmanaha. It should be Saptami Bahuvachanam. Lakshmanaha Saptami Bahuvachanam. Vandamanaha Saptami Bahuvachanam. Vandamanaha Vandama. So do this first. Sita Rama Lakshmanaha. What is Lakshmana? Rameshu Lakshmaneshu. Correct. Sita Rama Lakshmaneshu Mahodaya. That's what I was trying to explain. Whatever is the Antima Padam, take the Bahuvachana form of that. So Lakshmana, Lakshmane, Lakshmanayoho, Lakshmaneshu, and then tag on the previous part. So Sita Rama Lakshmaneshu. Vandamanaha. Vandamaneshu. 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 Ekakshanam. Atra Antima Padam Lakshmana asti Pullingam. Ataha this becomes Pullinga also. Vandamaneshu. What is the Sati Rupam? Satsu. It is all Pullinga. So whenever you have a samasa like Sita Rama Lakshmana, whatever is the Antima Padam, most of the time, Tasya Lingam Vachanam Eva Anyesham Lingam Vachanamapi Nirdishyati. So atra Sita Strilingi asti, parantu Rama Pullingi asti, Lakshmana Pullingi asti. So the question then comes, what is the linga of the Samasta Padam? So it is generally the Antima Padam, Antima Pade Kimapi Kim asti Tasya Eva Lingam Bhavati. And then depending on whether it is Dvivachana or Bahuvachana, then the other things also take the equivalent form. Sampurnam kim bhavati Mahoday? Sita Rama Lakshmaneshu Vandamaneshu Satsu Dasharataha Santushtaha. Uttamam. Sita Rama Lakshmaneshu Vandamaneshu Satsu Dasharataha Santushtaha. Avagatam? Sarvebhyaha avagatam va? कानिचन उदाहरणानि दृष्टवन्तः वयम् इदानीम् अभ्यासं कुर्मः. अभ्यासे किं करणीयं? रुक्मिणी महोदय भवती पठतु अत्र. त्रिषु वचनेषु सति सप्तमी रूपाणि वदत. उदाहरणं रामः गतवान्. रामे गतवती, रामयोः गतवतोः, रामेषु गतवत्सु.
अत्र तवतु प्रत्यय अस्ति गतवति गतवतोः गतवत्सु. It's not Alam? always going to be in tavatu. Atra tavatu pratyaya asti. So equivalent form vadaniyam, vaktavyam. Alam, patat, pale, patate. Patat, what is patat? Patan, patan, patan. So phale, phale, no, that is a tat pratyaya, right? Is That it is- ta? Yeah, patat is a tat pratyaya. No? Why not tavatu? Why not tavatu? Pat shabdaha. Pat is the dhatu. Patat. What is gatavat? Pratama vibhakti rupani. That it should be patavat, patavan, patavat, patavan, right? Or patan. Who can say what is patat here? What form is patat? Oh, patan. So, it is shatrantah. It is ikta pratyaya, Mahodaya. Tavatu napumsakalinga. I thought it was ta pratyaya, but no, shatru pratyaya. Pratama vibhakti shatru pratyaya. Patat. Patan. Patat. Okay, hold on. So यदि शत्रु प्रत्यय अस्ति चेत् भवत् किं प्रथमा विभक्ति रूपाणि कानि? Bhavat, bhavat, bhavatah, no, bhavan is, napumsakalinga is bhavat, भवति भवन्ति. bhavati, okay. यदि तवतु अस्ति चेत् it's gatavati. What कः प्रश्नः महोदय? patat asti. What is patat? That is the Patat is shatru pratyaya. So patat, patat, patanti, patanti. patanti, patati. Okay. Yeah. So saptami will be, I don't know what's again. I told us to look it up. So patati. So palam, no, pale, patati, sati. So, no, dvivachana is patatoho. Patatsu. Patatsu. Uttamam. Patati, patatoho, patatsu, phalam, phale, phalayoho, phaleshu. So identify what type of rupam this is and convert it into the equivalent saptami vibhakti. Ramu Mahodaya. Shishuhu rudan. Rudan, what form is that? Tavatu. Shatru. Rutan. Rutanti. Rutati. Rudanto. Rudatsu. Rudati, rudatoho,
Rudatsu. Rudati, Rudatoho, Rudatsu. Rudatsu. And then Shishuhu becomes Shishau, Shishushu. Shishvoho, Shishushu. Uttama. Lakshmi Mahoday. बालकः हसन् ये अपि शत्रु प्रथमा हसति हसतोः हसत्सु बालके हसति बालकोः हसतोः बालकेषु हसत्सु द्विवचनरूपं किं बालकस्य रामयोः बालकयोः बालकोः न बालकयोः बालके हसति बालकयोः हसतोः बालकेषु हसत्सु उत्तमं मधुमती महोदय शिक्षकः लिखन् लिखन् इस् शत्रु प्रत्ययः पुल्लिङ्ग शत्रुरूपं लिखन् लिखति लिखतोः लिखत्सु so it is शिक्षके लिखति शिक्षकोः लिखतोः शिक्षकेषु लिखत्सु शिक्षकोः वा द्विवचनरूपं रामे रामयोः शिक्षकयोः शिक्षके लिखति शिक्षकयोः लिखतोः शिक्षकेषु लिखत्सु राजश्री महोदय अनुजा प्रार्थयमाना प्रार्थयमाना इति कीदृशं रूपमस्ति शानच् स्त्रीलिङ्गम् उत्तमम् सो अनुजायां सीतायाम् अनुजायां प्रार्थयमानायां प्रथमा सप्तमी एकवचनं सीतयोः अनुजयोः प्रार्थयमानयोः सीतासु अनुजासु प्रार्थयमानासु उत्तमम् अनुजायां प्रार्थयमानायाम् अनुजयोः प्रार्थयमानयोः अनुजासु प्रार्थयमानासु रोहिणी महोदय सखी प्राप्ता प्राप्ता इति कीदृशं रूपमस्ति This is त प्रत्ययान्तरूपं स्त्रीलिङ्गे so prapta will become saptam in saptami vibhakti प्राप्तायां प्राप्तयोः प्राप्तासु प्राप्तायां प्राप्तयोः प्राप्तासु and then sakhi becomes nadi सखी सख्यौ सख्यः सखी प्राप्त सख्यौ no hold on prapta becomes what in saptami प्राप्तायां प्राप्तयोः प्राप्तासु sakhi likewise in saptami you have to convert both into saptami nadi
Saki Praptayam. No, what is Sakhi in Saptami Vibhakti? You have to convert Sakhi also into Saptami. What is Nadi in Saptami Vibhakti? Nadi. Nadi Nadyau Nadyaha is the Prathama Vibhakti. Saptami, what is the Saptami? Nadyaya. Nadyam. Nadyam. Sakyam. No, first tell me, Nadi Saptami Vibhakti form. What are the forms? Nadyam. Sakyam. Sakyayoho. Sakishu. Ataha Sampurnam Kim Bhavati? Sakyam. Praptayam. Sakyoho. Praptayoho. Sakishu. Praptasu. Uttamam. Sakhyam Praptayam Sakhyoho Praptayoho Sakhish. Praptasu. Let me read. Sakhyam Praptayam Sakhyoho Praptayoho Sakhishu Praptasu. Uttamam. Akila Mahode, did you get a turn? I'm trying to go around. In this exercise, no. Abhyasa one, no, Mahoday. Last time I Karot. Parnam Patat. So this is Napunsalinga. Similar to Palam Patat. So Parne Patati. Parnayoho Patatoho. Parneshu Patatsu. We should have chosen some other example. So you do this one also. Mahodaya. Shishuhu Vardhamanaha. Vardhamanaha iti kidrusham rupam. Shanash Rupa Mahodaya. So Vardhamanaha becomes Vardhamane in Saptami. Shishuhu becomes Guruhu. Gurau. Sushau. Shishau Vardhamane. Shishvoho Vardhamanayoho. Shishushu. Shishushu. Vardhaman. No, this Vardhamanayoho. Vardhamaneyoho. Vardhamaneshu. Uttamam. Shishau Vardhamane. Shishvoho Vardhamanayoho. Shishushu Vardhamaneshu. Uttamam. Rukmini Mahode. Kashtam Anubhuyamanam. Anubhuyamanam kidrusham padam. Anubhuyamanam is a Shanach pratyaya. Napumsakalinga Shanach. So Kashte Anubhuyamane. Satyam. Then Kashtayoho Anubhuyamanayoho. Kashteshu Anubhuyamaneshu. Uttamam. Kashte Anubhuyamane. Kashtayoho Anubhuyamanayoho. Kashteshu Anubhuyamaneshu. Rita Mahode. Pushpam Vikasitam. Pushpam Napunsakalinge padam asti. Vikasitam ta pratyaya. Napunsakalinge.
पुष्पे विकसिते विकसिते वा? न महोदय विकसिते स्मरामि विकसिते एव अस्ति पुष्पयोः विकसितयोः पुष्पेषु विकसितेषु सत्यम् पुष्पे विकसिते पुष्पयोः विकसितयोः पुष्पेषु विकसितेषु उत्तमम् द्वितीयम् अभ्यासं कुर्मः राजश्री महोदय भवती आरम्भं करोतु यदा अभ्यासः तव तु प्रत्ययान्तं प्रयुज्य सति सप्तमी वाक्यानि वदत यदा पिता गतवान् उदाहरणं यदा पिता गतवान् तदा शिशुः रुदितवान् पितरी गतवती शिशुः रुदितवान् यदा मित्राणि आगतवन्ति तदा वयं चलनचित्रं दृष्टवन्तः यदा मित्रे यदा मित्राणि विल बी मित्रेषु यदा मित्रेषु आगतवन्तेषु यदा मित्रेषु आगतवत्सु अत्र पश्यतु सति सप्तमी रूपे यदा तदा न अस्ति मित्रेषु आगतवत्सु वयं चलनचित्रं दृष्टवन्तः मित्रेषु आगतवत्सु वयं चलनचित्रं दृष्टवन्तः उत्तमम् सुधा महोदय यदा गुरुः आहूतवान् तदा शिष्याः आगतवन्तः आहूतवान् यदा गुरुः गुरौ आहूतवान् then ahutavan becomes ahutavati ahutavati gurau आहूतवती शिष्याः आगतवन्तः उत्तमम् अत्र कंसे सति इति अपि उचितं रूपं वक्तव्यम् I will go back and fix it so Rajashri Mahoday if we want to add that sati the appropriate form what will it be here satsu मित्रेषु आगतवत्सु सत्सु वयं चलनचित्रं दृष्टवन्तः so use the appropriate form of sati also Sudha Mahoday sati sati eva सम्पूर्णं वाक्यं किं भवति गुरौ आहूतवती सति शिष्याः आगतवन्तः उत्तमं गुरौ आहूतवती सति शिष्याः आगतवन्तः उत्तमं लक्ष्मी महोदय यदा माता आगतवती तदा वयं भोजनं कृतवन्तः माता मातुः आगतवती
आगतवन्ती वन्ती आगतवत्याम् Ah, आगतवत्याम् ah, ओके ah, मातृः आगतवत्यां सत्यां ah. वयं भोजनं कृतवन्तः What is the Saptami Ekavachanam of Mata? मातृः Matruhu va? Mata tasya pratipadikam kim? मातृ Matru. Rukaranta strilinga मातुः मातुः Matuhu is Panchami or Shashti. Matari ओ is मातरि Saptami. आम् मातरि आगतवत्यां सत्यां वयं भोजनं कृतवन्तः. मधुमती महोदय. यदा वृक्षः पतितवान् तदा वाहनानि स्थगितानि. This is patitavan. Yeah, patitavan. This is all kavatu, so there shouldn't be confusion. So it is patitavati. Patitavati. Uttamam. Patitavati. So vrikshe patitavati. वृक्षे पतितवती सती वाहनानि स्थगितानि. उत्तमं. वृक्षे पतितवती सती वाहनानि स्थगितानि. रोहिणी महोदय. यदा नेता आगतवान् तदा जनाः करताडनं कृतवन्तः. What is the pratipadikam of neta? Netru. Netru, right. So whenever you have a pullinga padam and it ends in akara, prathama vibhakti ekavachanam, most likely the pratipadikam is a rukaranta. Uttamam. Just like pita. So neta, saptami ekavachanam is? Netari. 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 Agatavan. नेतरि आगतवती सप्तमी सती जनाः करताडनं कृतवन्तः. उत्तमं. नेतरि आगतवती सति जनाः करताडनं कृतवन्तः. उत्तमम्. अखिला महोदय. यदा शिक्षिका पाठितवती तदा छात्रः ज्ञातवान्. शिक्षिकायां पठितवन्त्यां सन्त्यां पठितवन्त्यां महोदय नकार नास्ति, राइट? पठितवत्यां. क्षम्यतां. चिन्ता नास्ति. शत्रुरूपे स्त्रीलिङ्गे नकारः अस्ति, तवतु मध्ये नास्ति. आं महोदय. शिक्षिकायां पठितवत्यां सत्यां छात्रः ज्ञातवान्. उत्तमं.
शिक्षिकायां पठितवत्यां सत्यां छात्रः ज्ञातवान्। रुक्मिणी महोदय। यदा नृपः सूचितवान् तदा सैनिकाः धावितवन्तः। नृपे सूचितवती सति सैनिकाः धावितवन्तः। उत्तमं। नृपे सूचितवती सति सैनिकाः धावितवन्तः। तृतीय अभ्यासे शत्रुशानच् रूपाणि दीयन्ते। तदुपयुज्य सतिसप्तमी वाक्यानि करणीयं। झटिति आरम्भं कुर्मः। रीटा महोदय। उदाहरणं यदा शिक्षकः वदन् आसीत् तदा छात्राः श्रुतवन्तः। शिक्षके वदन् becomes वदति, शिक्षके वदति, छात्राः श्रुतवन्तः। अत्रापि सति इत्यस्य उचितं रूपं स्थापयतु। सति। शिक्षके वदति सति छात्राः श्रुतवन्तः। यदा चन्द्रः उदयमानः भवति तदा कुमुदं विकसति। चन्द्रे उदयमाने सति तदा कुमुदं विकसति। उत्तमं। चन्द्रे उद्यमाने सति कुमुदं विकसति। सुधा महोदय। यदा वृक्षः कम्पमानः भवन्ति तदा पर्णानि पतन्ति। It should be bhavati. वृक्षे I will fix this. वृक्षे भवन्ति। कम्पमाने क्षम्यतां। वदतु। वृक्षे कम्पमाने सति पर्णानि पतन्ति। उत्तमं। वृक्षे कम्पमाने सति पर्णानि पतन्ति। लक्ष्मी महोदय। यदा अग्रजा पठन्ति भवति तदा अहं क्रीडामि। यदा अग्रजयाः पठन्ति एव आगच्छति। सत्यां भवति अहं क्रीडामि। सम्पूर्णं वाक्यं पुनः वदतु। अग्रजयां पठन्ति सत्यां भवति क्रीडामि। तत्र भवन्त्यां पठन्त्याम्। अग्रजा इत्यस्य सप्तमी एकवचनं किम्? रमायाम्। अग्रजायाम्। अग्रजायां पठन्त्यां सत्यां भवति भवति अहं न क्रीडामि। भवन्ति इल्ल। भवन्ति विल् नाट् बि देर्। अग्रजायां पठन्त्यां सत्याम् अहं क्रीडामि। सो भवति अत्र सतिसप्तमी रूपे न दृश्यते। सो कर्ता and the kriya suchaka padam, convert them into appropriate saptami vibhakti form and also add the appropriate sati form, and then take the remaining part of the vakyam as it is. Yada will not be there, tada will not be there, bhavati, asti, asan, all those will also go away. Astu, we have 3 more. झटिति राजश्री महोदय भवती करोतु। अग्रजः देवं वन्दमानः अस्ति, अनुजः अनुकरोति। अग्रजे देवं वन्दमाने सति
अनुजः अनुकरोति. अग्रजे देवं वन्दमाने सति अनुजः अनुकरोति. सो देवं रिमेन्स् as it is. एतदपि करोतु. यदा यूयं चित्रं पश्यन्तः भवथ तदा अहं निद्रां करोमि. यूयं त्वं युवां यूयं त्वयोः त्वत्सु चित्रं पश्यत्सु अहं निद्रां करोमि. सतिरूपं सतिरूपं त्वयि सत्सु right satsu युष्मासु त्वत्सु न युष्मासु. युष्मासु चित्रं पश्यत्सु सत्सु अहं निद्रां करोमि. एकवारं युष्मत् शब्दस्य पुनरवलोकनं करोतु. मधुमती महोदय. यदा सः फलं भुञ्जानः भवति तदा तस्य मित्रम् आगच्छति. Saha will be what? Tasmin phale. No. Karma will be the same. Tasmin phalam. Yeah, tasmin phalam. Shanach pratyaya. This is Shanach. So, Bhunjamane. Manana ana. Bhunjane. Tasmin phalam bhunjane. Tasya mitram. Bhunjane sati. Tasya mitram agachati. Uttamam. Tasmin bhunjane sati tasya mitram agachati. Antimam karotu. Yada pautradayah क्रीडन्तः तदा मातामही सन्तुष्टा अभवत्. पुत्रादयः बहुवचनमस्ति. पुल्लिङ्ग बहुवचनं. पौत्रादिषु पौत्रेषु क्रीडत्सु सत्सु मातामही सन्तुष्टा अभवत्. उत्तमं. पौत्रादिषु क्रीडत्सु सत्सु मातामही सन्तुष्टा अभवत्. एवमेव. तावदेव. I hope it is clear. Sati Saptami. You just have to remember all the different forms. Yeah, we need to trace back lot of thinking, Mahodaya. करोतु. अहम् अभ्यासमपि गृहकार्यरूपेण दास्यामि. एकवारं करोतु. सुलभमेव. अस्तु, समापयामः. मया गन्तव्यं. सुधा महोदय झटिति मङ्गलश्लोकं करोतु. समापयामः. रुक्मिणी महोदय. Just go ahead, ma. अस्तु, अहं करोमि. ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. ओम शांति शांति शांतिः. हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ओम. धन्यवादः.